Ok, nej puas nyiam noj nplem li kuv thiab os? Kuv mas nyiam noj nplem kawg na. Ua kiag tau ib co daj daj ntxim ntxim qab no na. Rov qab ci tau, rov qab ua tau ib co nplem zoo nkauj daj daj li no noj na. Zoo zoo thiab daj daj zoo nkauj no. Kuv muab ci tau ces kuv muab daim ntawv, daim hnab yas coj los kauv li no na yom. Nws thiaj tsis qhuav thiaj zoo zoo noj zoo zoo na. Zoo zoo li no na. Zoo nkauj tshaj plaws na, daj daj tau ntxim qab kawg li os. Nyiam nyiam noj ces ob hnub ntawm ib kuv twb ua ib co kuv tso hauv YouTube no thiab yom. Ces kuv twb ua ib co noj thiab tab sis rov qab xav xav noj ces hnub no kuv rov qab ua ib co noj dua na. Siav kiag li no, ci kiag siav kiag ces los noj lawm xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li os.